Should I stand up or should I stand up? できたらポーズをいただけますか。こちらもお願いします。こちらです。お願いします。もう一回お願いします。こちらお願いします。最後にお願いします。すみません、こちらお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。Okay, okay. はい。Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the Foreign Correspondents Club of Japan. My name is Fred Varker, a member of the Professional Activities Committee. Before we start, can I ask everybody to turn off their mobile phones or set them to silent mode? If you wish to take photos, you cannot leave your seat and you cannot stand up, so please maintain decorum at all times. We don't have so much time because Yoshiki has plenty to say, and I'm sure lots of people want to ask and have questions answered. It's a great honor to have Yoshiki here. We had Toshi here a couple of years ago under somewhat different circumstances. Yoshiki I interviewed for the Japan Times 28 years ago, I think it was, but we're both still very young. 20 years ago? 28 years ago, I think. That long time? Yeah, you were maybe 8 years old. At No, the I time. was just born at that time. Yeah, I think so. I was just 1 year old or something like that. As you all know, X-Japan is basically the biggest rock group Japan's ever had. They're known all over the world. Yoshiki has written classical music and collaborated with great producers such as George Martin. George Martin. And many rock stars, Marilyn Manson, and you can probably name all the rock stars you've worked with. So let's put our hands together and welcome Yoshiki. Thank you. Thank you so much for having me, though. Thank you. The speech will be English, but it will be interpreted into Japanese. Yoshiki, onegaishimasu. Hi. Okay. So first of all, thank you so much for inviting me. It's such an honor for me to be here. はい、まず私を招待してくださってありがとうございます。こちらに来させていただいて本当に光栄なことです。I just arrived this morning, actually a few hours ago, in Japan from Los Angeles. I was recording in Los Angeles to the last minute. I was supposed to come back here like day before, yesterday, but I couldn't finish the recording, so I was just recording to the last minute. So I just stayed up like 2 nights or something and I came here. Luckily I slept on the plane. The funny thing was that I just arrived here, then it was like 5, 6 in the morning. There was like almost like a pajama. They're wearing some kind of jacket. Then when I got out the plane, there are like so many, like a camera, photographer and everything. Like, I said, what's going on? Like, am I still dreaming about my press conference is supposed to be here, FCCJ, like, not at the airport. There's so many people there. Then I was like trying to like run, escape right there. I found out that was the same airplane with the amazing tennis player, Namio Osaka. I was like, yeah, that just happened. Yes. はい、ですね、もう本当今朝ほんの何時間か前に日本に着いたばかりでですね、LA でレコーディングしていたんですね。で、本当に最後の最後までレコーディングをしておりました。実は前日にね、日本に戻ってくる予定だったんですけれども、レコーディングが全く終わらず、結局2日もぐらい徹夜してしまったんですね。まあ、幸い飛行機の中ではね、眠ることができました。
そしてですね、朝の5時、6時ぐらいに着いたんですけれども、本当にもうパジャマのようなものに本当ジャケットを引っ掛けてきただけという感じだったんですけれども、空港に着いてみたら驚くほどの大勢のカメラの方とかファンの方とかいっぱいいらっしゃってですね、あれここはまだ記者会見の会場じゃないはずなのにと思ったぐらい本当に大勢の方がいらっしゃって驚きました。でちなみに同じ飛行機でね、全米テニス全米オープンで優勝された大坂なおみさんも乗っていらっしゃいました。Yeah, so, はい。So, Yoshiki, what do you want to talk about? I must mention that X-Japan are playing live this month for the first time in how long? When was the last time? I mean, we played at Coachella Festival, like that was like April, I believe, like something mid-April. We performed 2 weekends, so it's like since few months ago, several months ago. But like having that kind of like big shows, probably like we played 8 years ago, so at the Nissan Stadium, soccer stadium, front of 130,000 people, something like that. So this show is gonna be over 30,000 for 3 nights, so almost like 100,000 people. So it's gonna be the big show since like 8 years ago, something like that. Anything special? Sorry. ライブはいつぶりかなというふうに聞かれたんですけれども、今月日本でライブがあるということなんですけれども、実は4月にコアチャラのフェスティバルに出たんですね。でそこではやったんですけれども、本当に大規模なライブということになると、8年ぐらい前ですかね、サッカースタジアムで、13万人ぐらいの前でやりました。で今回は、3万人ほどの動員の会場で3日間行いますので、約10万人を動員するということになると思いますので、そういった規模のライブは8年ぶりということになります。So any big surprises for the live shows coming up? I don't know. Well, I'm also performing this coming November 12th and 15th, my classical show. I'm just announcing today. Since Carnegie Hall show, I played 2017 in New York Carnegie Hall 2 nights. So I'm also performing classical shows with the Philharmonic Orchestra, November 12th and 15th. Where will that be? At the International Forum, Kokusai Forum in Tokyo. はい。そのライブに向けて何かサプライズはあるのですかという質問だったんですけど、それはわからない。でも実は11月にもね、実はライブをやるんです。以前、カーネギーホールでも、2017年、やりましたけれども、今回やるのはそのカーネギーホールでもやったような、クラシックの、コンサートで、オーケストラ、とともに共演してやるというコンサートが、11月の12日か14 12と15です。すいません、12日と15日に、東京国際フォーラムで行います。Is that going to be classical music by ancient composers, classical music by Yoshiki, or classical music versions of X-Japan songs? Good questions. So I think I'm going to be performing some of the songs from Beethoven, such as Moonlight Sonata or Tchaikovsky, like Swan Lake, as well as like my composition, like I composed for the Emperor of Japan, the anniversary song, some of the X-Japan songs, the classical version, Golden Globe theme song, something like that. はい。でそのクラシックのコンサートというのは、どういった楽曲をやるのか、既存の作曲家のクラシックの作曲家の曲をやるのか、それともYOSHIKIさんの曲をやるのか、それとも X-Japan の曲をクラシック風にアレンジするのかということなんですけれども、既存の作曲家の音楽もやりまして、例えばベートーベンのね月光ソナタであるとか、チャイコフスキーの楽曲であるとか、そういったこともやりますし、天皇陛下への奉祝曲でありましたアニバーサリー、そういったものもやりますし、また X-Japan の楽曲をクラシック風にアレンジしたもの、そういったものも行います。ゴールデングローブ。ゴールデングローブも。You had an album, as you say, produced by George Martin, a classical album. Can you tell us a bit more about that? And are you planning on releasing any more classical albums?
Well, yeah, George Martin, as you may know, he was the producer for Beatles. I'm a huge fan of Beatles as well. So it was such an honor for me to be working with him. So he was actually oboe player. So George Martin. So then I used to play trumpet too, by the way. I don't know if I should talk about it. I think I'm not that good. Anyway, so what was the question? Sorry. Are you going to be releasing any more classical albums? Yes. Actually, I'm working on the my new classical album at the same time. By the way, Japan's album when I've been recording for a long time. I mean, we have been recording for a long time. It's just done. So album is finished. Finished recording. We don't have a specific date of releasing, the releasing date. But also, then I'm also working on my classical album as well. I'm going to Germany next week. I'm also performing with the Sarah Brightman. She's just I think one song. Is that next week? Yeah, I think so. Next week. She's her new album. She has my composition as a classical music too. I don't know if I should say it yet. I think so. It's okay. Yeah. So I'm working on my classical album as well. Yes. はい。そしてクラシカルアルバムの、プロデュースを、ジョージ・マーティン、さんが、プロデュースされたということで、それはいかがでしたか。そして、今後もクラシカルアルバムを作る予定はあるのかというご質問でしたが、皆さんも当然ご存知のようにジョージ・マーティンというのは、ビートルズのプロデューサーをされていた方で、僕もう彼の大ファンなので一緒にできて本当に光栄でした。でちなみにジョージ・マーティンという人はもともとオーボエ奏者だったんですね。で、僕自身もねトランペットをちょっとやっていました。そしてクラシックのアルバムについてなんですけれどもそれも次も出したいと思います。ちなみにですねx ジャパンの方のニューアルバムはレコーディングは終わりました。完成しました。で今のところリリース日はまだ未定なんですけれども完成はいたしました。でそれと並行してクラシックアルバムの方もやっていきたいと思います。でちなみに来週はですねドイツに行くんですね。でそこでサラ・ブライトマンと1曲やるんですけれども、違うサラ・ブライトマンさんです。失礼いたしました。いつも洋楽だとそういうふうにサラ・ブライトマンさんとですね1曲やらせていただくということで実は彼女のニューアルバムに1曲、僕の曲をねやっていただいているんでそういうこともあって今度来週ドイツに行きます。We know you've worked with many international rock artists in the past. Any more of those coming up? Yes, one of my good friends, Marilyn Manson. We've been working actually past few years. Actually, he happened to live around near my studio, so we do a lot of collaboration. Then actually, we have not really released any material yet, but maybe like next year or so, our new project may start. So we already finished recording a few songs. Also, he was, he came to also support our second show at Coachella. So that was like a last minute thing. I was like, why don't we play his signature song, Sweet Dreams, as more like a piano and vocal version. So he came to support X-Japan Coachella show too. So yeah, we've been working together as well. I also did, that was 2 weeks ago or last month. I just don't have that kind of time thing. I worked with Skrillex, EDM artist, amazing DJ, at the Fuji Rock Festival. So that was also last minute. He asked me, can we just collaborate at Fuji Rock? I said, why not? So we just did the, some kind of collaboration too. はい、で最近、世界的な、アーティストとのコラボレーションは何かあったのかというご質問なんですけれども、
はい、まずですね、マリリン・マンソンです。彼のことは数年前から知っているんですけれども、たまたまうちのスタジオのそばに住んでいるということで、会うこともあるんです。で、ただこれまで一緒にやったコラボレーションしたもののリリースというのはね、まだしたことがないんですけれども、来年あたりもしかしたら新しいプロジェクト何かやるかもしれないですね。で、今のところ何曲かレコーディングはしています。そしてですね、実は彼はx ジャパンがコアチェラでやった時にその2回目のライブの時に来てくれまして、せっかく来てくれたんだからじゃあ定番曲「スイートドリームス」をねピアノとボーカルバージョンで一緒にやらないかというような話になりまして、そういった形でx ジャパンのサポートもしてくれました。あとですね、多分2週間ぐらい前だと思うんですけれども、フジロックフェスティバルでですね、EDM 1ヶ月前1ヶ月前とにかくフジロック、そうです、7月の下旬で We した are か in ね。 September, right? Yeah. Okay, that's over a month ago then. はい、すいません、フジロックだったんで、もう1ヶ月ちょっともう経っていますけれども、そこでですね、EDM 界の素晴らしい DJ のスクリリックスさんですね、そこで一緒にね、今日はコラボレーションしたと、そういうことも、あれも本当に最後の最後の瞬間に決まったんですけれどもね、コラボレーションできました。You've had a movie, WeRX, which is, I'm on the Facebook page of WeRX, and I get a different feed every week, almost every day, about it being shown in different countries around the world. Can you tell us how easy or how difficult it was to make that documentary, and how it's been received around the world? Regarding We Are X, right, the film? Yeah. It was the hardest thing I've ever done or we've ever done. As you may know, Japan has how do you say, crazy like history, almost like too crazy to be true, too sad to be true. So almost like 10 years ago, my agent in America, actually to be exact, Mark Geiger, who's head of music at William Morris Endeavor, asked me, you guys need to, how do you say, talk about your past or like create a film, because that, and anyway, so he tried to convince me. But I was saying it was so hard for me to open that door to the past, because, first of all, I lost my father. He took his own life. Also, the guitar player, X-Japan's guitar player, Hide, passed away. Also Taiji, bass player, also passed away. Also the vocalist, he got brainwashed, Toshi. So it's like, if somebody tried to write a script, you won't write that kind of script. It's too much. So then I was like, hell no, I cannot do that kind of documentary. I shut the door for that. I wanted to move forward. But several years of talking, people around me convinced me our story, what we went through, may be able to help people's lives. So may be able to inspire people who might have been suffering from all those depression or something, because we came back and we are actively working towards the future. I was like, okay, that might be a great reason to revisit the issue, that film project. So then a few years ago, we just decided to do this, decided to create a film. So I didn't want to work with people who knew X-Japan. So it was so hard to find the director in Japan, because people know X-Japan kinda. So then we are most people. My agent introduced me to the producer who are from England, John Bartek. He produced an amazing documentary film called Searching for Sugar Man, which won Academy Award. So he became on board. He introduced me to the director in America. So then
the director didn't know who X Japan was. I thought that was perfect. So he started, filming X Japan. Then I just became kind of a subject for that. So, yeah. Maybe I said too long. It's hard to translate. Sorry. ですね、皆さんご存知だと思いますけれども、映画「We Are X」というものが制作されまして、それに対するもう本当に反響というのがすごくてですね、もうフレッドさんのフェイスブックにも毎日のようにね、いろんな方からのフィードバックがあったりとか、もう世界各国で上映されていたりとか、いろんなものがあったと思うんですけれども、あれを作るのにどれほど簡単だったのか、もしくはどんなに大変だったのかというご質問でした。で、結果から言いますと、非常にもう最も x ジャパンの歴史の中で最も難しい作業であったと。で、皆様ご承知の通りですね、x ジャパンというのは非常にその歴史というのは非常に壮絶なものがありました。悲しい歴史もありました。で、そんな中で、10年ほど前にですね、アメリカのエージェントウィリアム・センデバーの方からですね、でもやっぱり x ジャパンの過去のことにね、ドキュメンタリーそういったものを作ってみたらどうかという提案があったんですね。ですけれども、僕としてはやはりその過去の扉を開けるということはとてもためらわれました。というのは、皆さんご承知かと思いますけれども、僕は父を亡くしまして、しかも自ら命を絶つというそういう形で父を亡くしましたし、また x ジャパンのメンバーにおいても、ギタリストのヒデ、そしてベーシストのタイジも亡くしてしまいました。そして、ボーカリストのトシは、洗脳されるというそういうこともあったわけですよね。ですから、僕としてはもう扉を閉じたままにしたいというふうに思っていました。ですが、何年かかけて周りの方々に説得されて、もしかしたらこれはこういうドキュメンタリーを作ることによって僕たちが人の命を救えるかもしれない、何か落ち込んでいる方の助けになれるかもしれない、僕たちもこうやって戻ってきてこれたんだから、そういう思いがありまして、結果的にやることにしました。ですが、ここで問題が生じました。こういったドキュメンタリーを作るにあたって x ジャパンをあまり知らない方に手がけてもらいたいと思ったんですけれども、日本で x ジャパンを知らない方を探すというのはなかなか難しい作業でありまして、そういったところですね、日本のエージェントの方がイギリスのプロデューサージョン・バルセクという方を紹介していただきまして、彼はですね、Searching for Sugar というものでアカデミー賞を取ったことのある方でですね、その方を紹介されまして、そして、その監督はアメリカ人の方スティーブン・カイヤックをありがとうございます、紹介していただきまして、彼らは、x ジャパンのことを知らないことで、これは良いということで、制作に踏み切ったというそういう経緯がございます。One thing I must ask you about, which I think appeared in the movie, your injuries. You have more injuries than a professional football player. Can you tell us the latest state of your body? Yes, my last surgery was May 2017, last year. I put the artificial disc into my neck between vertebrae 5 and 6. When I play music, especially when I play drums, I almost play drums like there's no tomorrow. Few reasons. I had a kind of like a suicidal thoughts always. Since when I lost my father, he, as I said, he committed suicide. I didn't want to live. So, but my mother bought me drum set, so I started banging drums. So kind of playing drums helped me. But at the same time, I just wanted to just put entire my energy to the drums. Even like somehow, even I kind of knew it's going to destroy my body, but I was kind of I didn't want to say enjoying it, but it was kind of like releasing some kind of anger and sadness. So then
that thing didn't change still now. I mean, even now. So also, when I play show, when we play the show, we wanna give our entire energy to the audience. So we play really hard. So that's why I got injured my neck so many times. Several years ago, I also had a neck surgery. I had to carve between vertebrae 5 and 6 for some kind of surgery, and I had to make some kind of space. It's also part of the style I've been drumming. I've been headbanging pretty hard, which is not actually good for your health. I just found out, recently. So, yeah, those things, Then, my health situation is not that great. Because the vertebrae between 3rd and 4th, also 6th and 7th, are still in a bad condition too. So doctor say if I keep playing drums, I may have to do a few more surgeries. I was like, okay, I'm aware of that. But what can we do as a musician then? Of course, I would like to take care of my health as much as I can. I work out a lot, almost like 6 days a week. Also, I do rehabilitation since I'm still doing the rehabilitation since the last year. So, but the conclusion is all about rock and roll. I just have to keep doing this. でご質問はですね、YOSHIKIさんといえば本当に怪我が多く、本当にサッカー選手以上のね怪我をされているんじゃないかというふうに思うんですけれども、現在の健康状態はいかがですかというご質問でした。で最後に手術をしたのは2017年の5月ですね。人工椎間板を入れた、頸椎ですね、はい、頸椎の方を損傷しまして、人工を入れたんですけれども、やっぱり、僕はいつもプレーするときにね、もう明日はないんだというそういう気持ちで毎回やっているんですね。それでしかも父がああいう形で亡くなってしまったということで、やっぱりどっか自殺願望のようなものがあったと思うんですね、子供の頃に。でそんな時に母がドラムセットを買ってくれたんですよね。でそれがすごく助けになりました。でそこにエネルギーを注ぎ込むわけなんですけれども、やはり激しく叩くと当然体を痛めつけることにはなってしまうんですけれども、やはり自分の怒りとか悲しみといったものを解放する、手段としてやっていたんですね、ドラムを。そして、その姿勢というのは今でも変わらないです。でライブをやってる時というのも、もう本当に自分の全てのねエネルギーをオーディエンスに向けて、発するわけですから、当然激しく叩くということになってしまいます。それで数年前もその頸椎の手術をしたんですね。やはりヘッドバンギングというのは健康に良くないなということが本当に今更のようにしみじみ最近感じるんですけれども、でもお医者様によりますと、でもこのままね続けるともっと他の頸椎の他の部分も悪くなってしまって、また手術を受けなければいけないよというふうに言われているんですね。そういったことも重々承知はしているんですけれども、やはりそれに頼るためにトレーニングも週に5日6日はやっていますし、去年からリハビリも始めています。こういった状況の中、やはりでもロックンローラーである以上はもうこの道を進むしかないというふうに考えています。You could play the trumpet more. More trumpet. Yeah, actually I used to play trumpet for like 5 years or so. I was, playing some kind of like contest. Then my mother came to see the show, then took a picture. Then when I saw the picture, I quit. I didn't look how I looked playing trumpet. I looked like a little bit like a frog.
いやもっとトランペットを続ければいいんじゃないですかというご質問だったんですけれど、実は僕は5年間トランペットをやっていたんですね。である時なんかコンテストがあって、母が一緒に母が見に来てくれて写真を撮ってくれたんですよ。でもその後その写真を見て僕は辞めることを決心しました。その写真がねどうもねよくなくてなんかカエルみたいだったんでその時点で僕はトランペットを辞めました。You mentioned earlier how you want to help others, and you did We Are X partly as a way of helping people. You also have, do you have a charity foundation or charity? You work with charities. Yes, I do have a charity foundation called Yoshiki Foundation America. It's a 501c3, so non-profit. Yes, I do. And what kind of activities do you do for that? I support children who has have been suffering like physically or mentally for some kind of unfortunate cause, something like that. Because as I say, I grew up well, I lost my father when I was 10 years old, so I knew some kind of pain. So I always have that kind of pain. So I kind of relate to people, children who have that kind of pain, not only physically, but also mentally. So I just wanted to support those children. So that's how I started. I think started 2010. But also I was supporting some kind of disaster relief like before that. So I decided to establish, a non-profit foundation in 2010. で先ほど、We Are X を作ることによって他の人たちをね救えるかもしれない、他の人たちの助けになるかもしれないとおっしゃいましたが、ご自身も、慈善活動を、されていますよねというお話というご質問でした。はい、Yoshiki ファウンデーションアメリカという非営利団体を、行っています。これはですね、心とか体に、問題を抱えた子どもたちをね支援するために始めました。先ほどから申し上げておりますように、僕は10歳の時に父を亡くしたのでね、そういった、同じ痛みを抱えている子どもたちの気持ちが分かるんですね。ですから、そういったことを考えて2010年に立ち上げました。また、その子どもたち以外にもそういった災害とかの助け、そういったものも支援したいというそういう気持ちでこういった非営利団体を立ち上げました。It's like sometimes you have to think I think why am I existing? What's the reason? Especially when you are being rock something like, are we doing something good for the society or something like this? Sometimes you lose the meaning of your own life, like why? But it's kind of a selfish reason too. But when I support people, help people, that also helps me. So a little bit of selfish way, but then I can kind of convince myself, Yoshiki, you can be still alive in this world. You are doing something good. So try for me to survive. I do that too. たまに自分はなぜ存在しているんだろうっていう、自分の存在意味をですね、意義を問うことって、特にこういったロックンロールの世界にいると、こういったロックンロールをやっていて本当に社会のためになっているんだろうか、そういったことを考えてしまうんですね。そういうこともありまして、ちょっとこれは自分勝手な考え方ではあるんですけれども、人様を助けることによってそれは僕自身の助けにもなる。そうすることによって、よしきよ、お前も何かいいことをするためにここにいるんだからということで、自分が生きていく糧になるという意味もあって、こういったことをやっています。Looking to the future, I'm sure 30 years ago when X were breaking big in Japan, you probably didn't think you'd be doing what you are today. I told you 30 years ago when I was born, right? Yes, when you were born, and I was 10. What about the future for Yoshiki and X Japan? What do you see? Well, I just finished recording X Japan's album, which took almost
10 years. So, instead of thinking of world tour or all those things, I just wanted to concentrate on finishing the album. So just finished, I would say, now. So I would like to think about it, the Another future. 10 years? No. I mean, album is done. So, I need to talk to the management, I need to talk to the agent, to what to do with, this new album. It's not, let's see, 30 years ago. It was almost impossible for some Asian artists, not only Japanese artists, Asian artists to be, doing something outside of Asia, basically, especially in America or Europe. But past 30 years, things changed. I think internet really contributed to, the things like, so now a lot of artists from Japan or South Korea or even China or started performing throughout the world. So I think it's amazing. I feel like almost like a dreaming, because I moved to Los Angeles about 25 years ago. Of course, I had a dream like, okay, are we gonna be the biggest rock star in the world? But 25 years ago, I was like, they are not ready at all. There are some great rock bands from Asia or some pop groups, made a hit here and there, but it's not like a really solid hit anything. So finally, after all those years, if there's a war between East and West, the wall became much thinner, much, not how to say, shorter, smaller. So almost like we are giving like another chance. I don't know, second, third, or fourth chance. So I would like to really seize this opportunity to break into the Western market. So, yes. Okay. ご質問は、30年前に、X ジャパン X が始まった時にまさかこう30年もね今やっていると思っていましたかということなんですけれども、でそして今後 X ジャパンは何をするのであろう、そういったご質問でした。で今レコーディングを終えたばかり、完成したばかりで、しかも10年もかかったアルバムということでね、今は本当にそれまではずっとワールドツアーとかそういうことを考えずにひたすらニューアルバムを作ることに集中してきました。なので今何を考えるかというと、これはマネジメントとかエージェントとかと一緒に考えていかなければならないことではあるんですけれども、30年前といいますと、アジアのアーティストがねもう日本以外の国、アメリカとかヨーロッパで成功するというのはもうおよそ考えられないことだったんですね。ところが30年経った今状況は変わりました。これはインターネットの貢献にも、もう多々あると思うんですけれども、日本だけではなく韓国とか中国とかね、そういったアジアのアーティストが世界中でパフォーマンスをしている、この光景は本当に夢のようです。で僕は25年前に LA に移住したんですけれども、もちろんその時からもう世界一のロックスターになってやろうってもちろん思っていましたけれども、当時はそういった現実的なことを考えると準備というのは全然できていませんでしたし、もちろんアジアのアーティストというのは一番いましたけれども、大ヒットにつながるようなものというのはありませんでした。でも今東と西の差というのがこうやってほとんどなくなってきて、今またチャンスというのは到来していると思いますので、ぜひ今からでも、その西洋の西の、市場に進出していきたいなというふうに思っています。Okay, we're going to transition to the questions and answers very soon. Before we do that, first I want to introduce our interpreter, Mariko Kawahara, who's doing an excellent job. Thank you. Excellent. Yeah. Thank you very much.
she's a rock star too. No, I'm not. We're going to have a 1-minute video clip. Yoshiki, do you want to say anything about the video clip? Yeah, so I'm supposed to the announcement of my classical show, the Tokyo International Forum. That one, I think we have like a 1-minute video, if I may allow to show that. Yeah? Sure. Okay. Okay, we're ready for that. If はい、国際フォーラムショーで行われるクラシックコンサートの、感じの1分間のビデオをここでご紹介したいと思います。Okay, I guess it's finished. We can't see it from here. 以上でございます。We will go to questions and answers from the press. When you come up here, please state your name and affiliation and make your questions very short. はい、 Thank で you. これから質疑応答に移りたいと思いますので、お名前と、所属、そして、質問は手短にお願いいたします。First up is my friend Gus. Hi, Yoshiki, Gus from Kyoto News. I'd like to ask you, there's something that's very spiritual about your music, songs like Forever Love or Tears, music that really helps people make a connection. And this might not be an easy question to answer, but for you, where does music come from? Where does it come from and what is it? Thank you. Where does music come from? Great question, though. Well, some people think I spent so much time for recording, just creating one album. It took 10 years. But I write music pretty much every day. So when I compose music, I do not use any musical instrument. I just use pen and paper. So I can even write the music score on the plane. So I'm writing music like almost like writing how do you say diary? Like nikkiを書くように. Yeah, right? So I compose basically like almost one song a day or even more. So, but for me to decide which song I'm going to record, I basically narrow it down so much, So, because when you think about Beethoven or even Mozart, you know some songs, but you don't know all the songs Beethoven created or Mozart. So I want create something like Beethoven Symphony number 5 or number 9 or something like it's gonna last hundreds of years. We are listening to Beethoven like the composition was made like 200 years ago. So I don't know how many music I'm able to compose before I die, but I would like to compose just the songs this is gonna last next 100 years. So I don't know if I'm answering the question where the music comes from. Somewhere from the sky, I guess. Yes. A melody comes into your head and then you start writing it down on paper? Two things. Sometimes I would try to try to write something almost like obligation, I have to do it. But sometimes it just came naturally from the sky or something. But I would say when I was composing music, I was always thinking of why I'm existing here.
because I just sorry to talk about my father things again and again and again, but if music was not there, I don't think I survived. So all the pain, all the sadness, I put everything into the music. So maybe that my music came from the pain and sadness, which I experienced, I guess. Thank you very much. That's a great answer. Thank you. はい、ご質問はですね、あなたの音楽にはどこかスピリチュアルなものを感じる。例えば、フォーエバーラブにしてもですね、非常にこう聴くものが心を打たれる音楽をお作りになってるんですけど、あなたの音楽はどこから来るんでしょうかというご質問でした。で、答えはですね、それ本当素晴らしい質問ですね。10年かけて、レコーディングしたアルバムを、作ってきたんですけれども、実は僕は曲を作るときに楽器は使わないんですね。本当にペンと紙さえあればできるので、飛行機の中でも作曲ができます。本当に日記のようにね、もう本当1日1曲、もしというペースで書いたりしてるんですけれども、そういうものがたくさんたまり、そして、レコーディングする段階で、そこから、どの曲をレコーディングするかということを決めるわけなんですけれども、例えば昔に遡って、ベートーベンいましたよね。でもちろんベートーベンの曲、知ってる曲もありますけれども、全部はね、なかなか分かりませんしね。でモーツァルトもまたしっかりです。でも僕としてはやはり、例えばベートーベンの交響曲第5番であるとか9番であるとか、そういった何百年経った後でも、人の心に残るような、人が聴いてくれるような、そういう音楽を作りたいと思ってるんですね。ベートーベンの音楽ももう200年経っていますからね。そういったことを考えると、やっぱり自分が作った曲が100年先にも皆さんの耳に届いてほしい、そういうふうに願っているんですけれども、これがじゃあ音楽はどこから来るんだというちょっと答えにはなっていないかもしれないんですけれども、追加のご質問で、じゃあメロディーというのは自然に浮かんでくるものなのでしょうかというご質問だったんですけれども、それには2種類ありまして、とにかく何か書かなければいけないんだという義務感に駆られて書く場合と、それこそ空からでも降ってくるようにですね、自然にできてくる場合があるんですけれども、でもやはり作曲の時というのは常にやはり繰り返しになってしまいますが、なぜ自分はここに存在しているんだろうということをよく考えます。やはり先ほどから再三申し上げてますように、やはり父にああいうことがあったということで、もしも音楽がなかったらきっと僕は生きていけなかったと思うんですね。そういった意味で自分の痛みとか悲しみというものを音楽に込めているという意味においては、どこから音楽が来ているのだというふうに聞かれたら、痛みと悲しみからというふうに言えるかもしれません。Haruko. Okay, thank you, Fred. Haruko Watanabe, HKW. Yoshiki-san, you are the legend of rock world, or even including classic. Do you have any advice for young people who like to seek music as their careers? Music as a career for okay. I mean, again, like 20 years ago, 30 years ago, for us to debut, right? To create an album or something, it was not easy. We had to have a record company. Well, you could make, like an independent label or something like this. But these days, anybody can create the music. Anybody can distribute the music easily, through the internet and streaming and everything. So, but at the same time, create meaningful music. It's so hard to define the art, if it's good or not, because we don't have if it's a sports, you won you made this score, or if it's weightlifting something, you lifted that high, that heavy, but it's so hard to define art if it's a great art or not. So then, but at the same time, but as long as it's meaningful music, to me,
That's very important. So I think if I have one advice, you should create the music something meaningful. Then you think if you think that music is great, try hard to distribute, try hard to promote, try hard to but competition is harder than ever because there are like millions of music. So, but as long as you believe in it, also the music is meaningful to you. So, that's already an amazing thing. ご質問は、YOSHIKI さん、あなたはロック界のみならず、クラシック界でもレジェンドと言えるような存在でいらっしゃいます。これから若者で、音楽を、キャリアとして目指そうとしている者へのアドバイスをお願いいたします。ということで、20年30年前に、僕たちがデビューしようとした時、というのは本当にアルバムを1枚作るのも非常に大変でした。まず、レコード会社もなければならないです。もちろん自主レベルからね、インディーズで出すというそういった方法もありましたけれども、でも大変でした。で、今では、音楽を作るのは非常に簡単になったと思います。ネットのおかげもあり、自分で作り、自分でディストリビューションして、ストリーミングなどをすれば、自分での音楽を人の耳に聞かせることはできるんですけれども、やはり音楽の意義というものを定義するというのは非常に難しいと思うんですよね。芸術というものを良し悪しというのを定義するというのはスポーツと違って非常に難しいと思います。スポーツであれば、勝ち負けがあるわけですし、点数制がありますからね、割とはっきりしてるんですけれども、そのアートが素晴らしいのか否かというのは非常に見極めは難しいんですけれども、しかしそこに意味のあるものであるということが非常に重要だと僕は思っています。で、僕はやはり意味のあるものを作ることが重要だと思うので、その若い方へのアドバイスとしては、まず意味のあるものを作る、そしてそれが自分が聞いて、これは素晴らしいんだと思えるものであれば、今度はそれをプロモーションしなければいけません。またこのプロモーションというのが大変でですね、もう山のように音楽を作っている人はいるわけですから、そこで聴いてもらうのは大変なんですけれども、でも自分のやっていることを信じていれば道は開けるかと思います。Lady down here with the glasses, and then the lady over here. Hello. My name is Ilgin Yorulmaz, and I'm a freelancer for BBC World Service. And I have a 13-year-old drummer son who's a big fan of yours. Your transition from the psychedelic visual shock to music as therapy, as I see it, is amazing and unbelievable. And you're also saying in your movie, We Are X, when the time comes, I want to be able to say, I tried everything. Is there anything that you want to try before you die? And no pun intended, or you're dying to try. And one quick question to follow up. Are you invited to compose anything special for the Olympics or the crowning? Just if you could let us know. Thank you. Anything I would like to try before I die? I would like to contribute, contribute to change the map of entertainment industry of the world. Don't get me wrong, I really, really respect all the arts and the also music and everything coming from West, which I grew up with, which I respect so much. But as I said, again, 30 years ago, probably when it comes to music or pop music, rock music, I think Asia didn't exist in that world map. So before I die, again, I would like to contribute that Asia exists in that map. So
make it a little bigger too, maybe. So that's I would like to do. There are so many great artists, musicians in Asia, in Japan, in Korea, in China, all over Asia. So I would like to encourage them to go overseas more, like as some of the artists are also inspiring me too from Asia too. Regarding Olympic thing, God knows, I don't know. Yeah, I mean, I grew up in Japan, then, so if anything I could help, of course, I'll do it, but as of now, no comment, sorry. ご質問はですね、ちなみに私には13歳になるドラムをやってる息子がいて、YOSHIKIさんの大ファンである。Please make sure the drummer, make sure you protect your neck. ちょっと先に言ってしまいますが、息子さん首を気をつけるようにとお伝えくださいということなんですけれども、x ジャパンが最初はね、もう非常にサイケデリックで非常にビジュアル的にもショッキングなイメージであったバンドから、このような今はね、人の癒しとなるようなセラピーとなるような、ものに変容していったことは本当に素晴らしいと思います。またその映画ユーヤ X の中で、YOSHIKIさんが、いつかね、自分は本当に全てをやったと言えるようなものになりたいとおっしゃっていたということで、自分が生きている間にですね、死ぬ前に何をやられたいか、そしてオリンピックに向けて何か音楽制作の予定はあるのかというご質問でした。まず、死ぬ前に何をやりたいかといったことを考えるときに、世界のエンターテインメントの世界の地図を塗り替えたいというふうに思ってるんですね。でも誤解しないでいただきたいんですけれども、別に僕はその西洋の音楽を言ってるわけではなく、西洋の音楽は本当に子供の頃から聴いてきてリスペクトしています。ただ先ほども言ったように30年前本当にポップスとかロックといった音楽を考えた時にね、アジア勢の活躍っていうのはなかったわけですね。要するにその地図にアジアはもう書かれてない、存在していなかったと言ってもいいんです。ですから僕はそこに日本もアジアもあるんだよと、ちゃんと地図に載ってるんだよということを示したいと思ってるんですね。で日本を含め韓国にも中国にも、そしてもうアジア全ての国に素晴らしいアーティストミュージシャンっていうのがいらっしゃいますのでね、もう本当に彼らにはもうぜひどんどん外国に出て行って活躍してもらいたいと思います。そういったアジアのアーティストから僕自身インスピレーションを受けることもあります。またオリンピックに関してはですね、それはちょっとクエスチョンマークでですね、もちろん日本で育ったわけですから、何かお役に立てたらいいなとはもちろん思ってますけれどもね、その件に関してはノーコメントということにしておきます。Lady down the front here. I'm Miwa Suzuki from AFP. I have two quick questions. In the New Year program in Japan, you were seen eating snacks one after another, and later you said you were starving at that time. But apparently a lot of viewers found it charming, because I guess it didn't fit in your image as a rock legend. So could you tell us about your dietary habits? Like you have a sweet tooth, or you like meat or vegetables better, something like that. And my second question is, just in the airport this morning, a mysterious man wearing a mask but with still glowing presence came out just before Osaka Naomi-san. Was that you? Were you there? Or somebody told you? Yeah. Yes. People were talking about who's that guy. Then he couldn't hide the over, and I was wondering if it was you or not. So my apologies for asking you something that is not related to your music. Thank you. It's okay. It's okay.
Okay, so yes, New Year's TV show this year, right? I kept eating the Japanese snack, okaki. Well, I was just hungry. So yeah, that day I came from again from Los Angeles something. Then that TV show was like 6 hours, shoot something like this. I usually have like a very strict diet, almost like a no carbohydrate. I'll say low carbohydrate. So I don't eat carbohydrate that much. Also, I eat more vegetables, than meat. So, but I don't know. I couldn't help. I was so hungry and I just wanted to eat anything in the dressing room. So then I didn't know. I knew there was a camera there, but I kind of forgot because I was just hungry. So then I was amazed that I became huge news for that. I'm eating just the Japanese rice cracker. Okay, I was like, whoa, that's interesting. But because of that, there are a lot of people. I mean, the company started asking me, can you represent Kirin beer, or can you represent? I just did the Kiora the egg TV commercial. So, I mean, I guess I'm lucky. Regarding the airport today, yes, I thought I was dreaming. Because the people who helped me, at the airport didn't say anything. All those press people. Then so when I saw the hundreds of camera, oh my god, I just try to hide, try to run away. I mean, because as of now I'm ready. I'm wearing the suit and everything. I was just wearing kind of pajama thing. I was like, whoa. But thank you for telling me this. But I try to turn off my Yoshiki switch at that moment. はい、ご質問2つありまして、1つ目は、今年の、お正月の番組でテレビ番組でYoshikiさんがもうスナックお菓子をねたくさん召し上がっていらしたということで、それを見たね視聴者がとってもチャーミングだわという方も多かったんですけれども、それと同時にロックレジェンドにはちょっと似つかわしくないイメージじゃないかという、そういうご意見もあったということで、普段の食生活ですね、例えばお菓子が好きだとかお肉が好きとか野菜の方が好きとか、そういったことについてお聞かせくださいというご質問と、2つ目はですね、今朝その空港で大坂なおみさんが出てくる前にですね、もうマスクをしていたんだけれども、もうどうにもその輝くオーラを隠せないちょっと怪しい感じの人が歩いてらしたんですけれども、それはYoshikiさんだったのですかという、そういうご質問でした。最初の質問についてはですね、正月の番組でおかきをねボリボリ食べてたんですけど、あれはもう単純にお腹が空いていたからだったんですね。で時もちょうど確か LA から日本に戻ってきたばかりで、収録が6時間あったんですね。ですから非常にもうお腹が空いていたということだったんですけども、普段の食生活は割と厳格でして、炭水化物はあまり取られない、あまり取らないということで、お肉よりは野菜の方が好きということがあるんですけれどもね、本当に番組の時もカメラがあるなというのは分かってたんですけれども、あまりにもお腹が空いていて、もうそのことも忘れるほどお腹が空いて食べてしまいました。でもね、そういうことが話題にニュースになったおかげか、コマーシャルキオラの卵のコマーシャルにもね出させていただいて、それはキリンビル言っていいんですかね、はい、キリンビルさんので出させていただきました。で空港の件についてなんですけれども、本当に着いた時も夢かと思ったんですね。空港の関係者のことからそういった報道陣の方がいらっしゃるみたいな、そういう話は全く
聞いていなかったのでね、本当に先ほども言いましたけれども、バシッと決めてなくて本当にパジャマみたいなものを着てしまっていたんですけれども、そういった報道陣の方が、ね、いらっしゃったので、もうすぐにYOSHIKIのスイッチを入れようと必死でした。切ろうとしてました。切ろうとしてたね。切ろうとしてたんです。But it was me. はい。答えは僕でした。Gentleman here, yeah. 日本語ですいません、はい。放置新聞社の星野と申します。質問2点ございまして、1点目が今お話にもありました大坂なおみ選手に関してなんですけども、同じく世界で活躍される、選手に関して、どういった、印象というか、思いをお持ちなのかということと、チャリティー活動についてなんですが、昨日ですかね、北海道の地震の被災地に、1000万円を寄付したことを公表されております。7月には西日本の豪雨の被災地に、同じく1000万円をということで、チャリティー活動を続けられているその思いを、伺えればと思います。2点お願いします。Okay, I'm going to translate these questions into English. The first question was, because you were on the same flight with Naomi Osaka, who is a worldwide renowned tennis player, what was your impression of her? That was the first question. And the second question was, I understand that you're doing these charity activities, and we know that you donated 10 million yen to Hokkaido, and also you donated 10 million yen to this this typhoon thing that happened in the West. So what is your overall opinion about charity? Well, first of all, the Naomi Osaka-san was an amazing tennis player. I was in America, but I watched the game, and then was amazing. Was a little bit of some trouble, right? But was amazing. Then what was the second question? About charity. Oh, charity. Okay. Yes. Being in America, there are a lot of artists, a lot of people in the entertainment industry do charities. More like daily. It's not like something special occasion or anything. So I'm very inspired by that too. So so I would like to kind of like spread that kind of like activity towards Japanese industry too. So it's kind of Japanese style is like you donate something quietly. That's really cool too. It's so Japanese. But if you say it out loud, I would like to spread that. In America, even like some people say, "I would donate this. You're gonna match that." That's kind of cool too. As long as we can help, we can support. The money goes to the victims. So, that's a good thing. So I would like to keep doing this. Also, I would like to inspire other entertainer people to join in that kind of thing. I'm gonna bring that culture to Japan too. まず最初の大坂なおみさんについてですけれども、もちろんアメリカにね、行った時に試合、決勝戦も見まして本当にすごかったですよね。ちょっとねトラブルがあったんですけれども本当に素晴らしかったと思います。あとそのチャリティーについてですけれども、実はアメリカの芸能界ではチャリティー活動慈善活動をしている方っていうのは結構多くて普通のことなんですね。それで僕もやらせていただいてるんですけど、僕としてはこういった活動を日本にも広めたいと思っているんですね。で割とでも日本人というのはちょっと控えめなのか、例えば寄付するとしても人知れずひっそりと寄付する方が多いと思うんですけれども、アメリカはねそうじゃなくてもっと明けっぴろげに自分はこんな払ったんだよって言うんですけども、それはそれでちゃんとねそういった被災した方とかのサポート支援になっているのであればね全然それはいいことだと思うので、僕としてはこういった活動をぜひ日本でも
日本でも広めて、日本の他のねエンターテイナーの方々にインスピレーションを与えて、これも日本の文化の一環としてね、なるように、文化になるようにできればなと思っています。I was actually the last week I was in Japan too. The last week, what 10 days ago, something like this. 24 hours TV, 24時間チャンネル、24時間テレビ、24時間テレビ。So I collaborated with the boy who lost his eyesight. He's blind, 10 years old. So I played piano, he played drums. Then I was the one to support him, but he was so courageous and then pure and then towards the music and everything. So supporting him really helped me too. It's like by the way, I'm inviting him to the upcoming Japan show. So hope he can make it. So again, supporting people can support you too. It's a really amazing thing. Yeah, so I'm very glad I was there for 24-hour TV show. Yeah. ちなみに10日ほど前でしたかね、日本テレビ24時間テレビに出演させていただきまして、その時に10歳の目の不自由な、ドラマーの少年と、コラボレーションしまして、僕がピアノを弾いて彼がドラムを叩くという、そういったことをやったんですけれども、本当に、ね、自分としては、僕が彼の助けになればというふうに思ったんですけれども、逆にやっぱり彼の非常に音楽に対するひたむきなね、ピュアな部分とか、そういった部分に自分も非常に救われた気がしたんですね。で、彼に x ジャパンのライブにもね、ご招待したので来てくれるといいと思うんですけれども、先ほども申し上げたように、人のサポートをすることは自分はサポートすることにもなるんだなというふうに本当に思いました。Okay, this is the last question, I'm afraid, because we're over time. Go ahead. フランス天の記者の及川と申します。ちょっと昔の話になるんですけども、小室哲哉さんが引退するということを発表したときに、Yoshikiさんがツイッターで慰めるというか、そういうツイートをされました。小室さん、そこで伺いたいのは、小室哲哉さんの業績は何であったのかと、あと小室さん今後も活動してほしいか、どういう活動をしてほしいかということについて伺えればと思います。Okay, this question is about TK Tetsuya Komuro. He recently announced that he's going to be retiring, and then Yoshiki tweeted on his Twitter that some words to comfort him. So the question is, what do you think was the things that Tetsuya Komuro accomplished, and would you like him to continue with some more activities, and if so, what? What did I tweet? What did I say? なんて言いましたっけ、僕その時ツイッターで忘れちゃった。何か相談あるなら。Yes. はい。Okay, yeah, I think I called him right after he did some press conference that he's retiring from his career, and then I called him like next day. I was like, why? I mean, being an artist, you retire when you die, right? So you don't have to retire. So that's, I told him too. I mean, everybody probably some people want to just draw the line, being in this industry, some people may say it's hard, but any lives any job or anything you live in this world, depends on how you look at it, it's hard. So I moved to America again 25 years ago or so. Then I was going to come back to Japan if I thought
I'm good enough or I can't make it here. I don't think I made it in American market yet. I mean, I'm still literally unknown, but I'm still trying. You know, it's almost like when do you stop fighting? It's not only for me. It's for everyone in the world. When you're a journalist, you are, or banker, or it doesn't matter if you are doing anything. When do you stop? I mean, I don't have an answer, but I think moving forward, keep on fighting. That's part of your life. I think when you stop, that's the time you die, I think. So, I don't know if I'm really answering your question, but actually I was thinking about that. So it's not easy to keep fighting 25 years in a row. I mean straight. Sometimes I just want to come back and come back to Japan. Then just okay, I did it right. I did it. I did enough. Let's sleep and then. But I'm still trying, and I'm going to be trying to as I said, if I can contribute to change the map or something like that. So then, I don't know, so I get really emotional about retiring kind of thing, because my members died. So making America was part of the members' dream too. So I have a responsibility. Also, my father quit his life, right? So he just quit. I don't think it's right. So you just have to keep on moving to the end. So, yeah. 小室さんが、引退の発表をされた翌日に、直接彼に電話したんですね。なんでどうしてっていうのが、僕が言ったことなんですね。アーティストというのが引退するのは死ぬ時なんだから、生きてるうちに引退なんてないだろうと、そういうふうに僕は思いました。人によってはね、どこかで線引きしなければいけないと、もうこれ以上やってるのが辛いから線引きしなければいけないと思われる方もいると思うんですけれども、でもどんな人生だってどんな仕事だって辛いんですよね。先ほどから言ったように、僕も25年前にアメリカに渡りましたけれども、もうダメだなと思ったらもう日本に戻ってこようって思ってました。でもまだ頑張ってますし、まだ前を向いて進んでいます。いつをじゃあ戦いっていうのはやめるんだと。これは自分だけのためにやってることではない、みんなのためにやっていることなんですよね。だからそれはバンドであってもジャーナリストであっても変わらないというふうに思うんですよね。だからいつやめるっていうのはそういうのはちょっとわからないんですけども、でもひたすら前進戦い続ける、それが人生だと思いますし、やはりやめるのは死ぬ時だと思います。はっきりと、これが答えにご質問の答えになっているかはちょっとわからないんですけれども、僕もね25年間ずっとやって、もちろん大変なこともあって、戻ってきたい、もういいや、もう帰ってきて寝たいやって思ったことだってあります。それでもまだ頑張っています。さっきも言ったように、やっぱり地図を塗り替えたい、そういう気持ちがあるからです。またメンバーもね2人亡くなってしまいましたけれども、そのアメリカで成功するというのは亡くなったメンバーの夢でもあったので、僕はそれを負う責任があるというふうに思っています。でまた、父の話になってしまいますけれども、父は自ら生きることを、やめたわけですよね。でも僕はそれは正しくないと思っています。なのでこれからも前進し続けたいというふうに思っています。
Thank you very much. That's the end of the Q&A, and I want to thank Yoshiki for coming here today and for giving us great information and very honest and open answers. It's been a terrific event. Thank you. はい、本日お越しいただいてよしきちゃんに本当にいろいろと正直なお話をしていただいて感謝しております。Thank you so much for having me. Thank you. 今日はお越しいただきありがとうございました。Before we go, in a minute, Yoshiki will have a photo session here for the professional cameramen. I would ask everyone to stay in their seats while we're doing this. But before we go, as is usual here, we'd like to offer Yoshiki a one-year honorary membership to the FCCJ. Oh, really? Yes. Cycling. Wow. So you can buy me a drink. That's よしき great. さんに会員がの資格が与えられるそうで、 And we hope he comes back here a lot more often. Thank you very much. どうもありがとうございます。でこれからプロのカメラマンによる写真撮影がありますので、皆様まだお席お立ちにならずにそのままお席に着いたままでお願いいたします。So